Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Tuan Penerusi masjid kita ya yang dan ahli jawatan kuasanya, tuan-tuan imam, pegawai syara, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca kitab Sahih Muslim. Sahih Muslim atau kitab Sahih yang dibimbingkan seorang alim besar, Abu Husain Muslim Ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahmatullahi ta'ala. Kitab besar dalam hadis, tuan-tuan puan sekalian. Ya, ada 6 kitab dipilih oleh ulama daripada begitu banyak kitab hadis. Mereka kata kutubus sittah, kitab yang 6, dan disebut namanya ummahatul kutubil hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Saya ulang balik, Bukhari, Muslim. Kitab yang kedua, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Muslim, inilah kitabnya. Masya Allah, hadis riwayat Muslim. Seolah-olah dia kata hadis yang saya baca itu, kalau kamu mau tahu siapa yang mengeluarkannya, siapa yang meriwayatkannya, ialah Imam Muslim. Kamu tengoklah di situ. Salah. Dan untuk makluman kita, hadis yang diriwayatkan Bukhari Muslim semuanya hadis yang sahih. Tidak ada padanya hadis yang dhaif, apalagi dah hadis palsu. Adapun Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah ada campuran dengan hadis yang dhaif. Tapi Bukhari Muslim, masyaallah, ya asahhu kutubil musannafat. Katanya paling sahih. Ya, kitab yang disusun. Barakallahu fikum. Ya, sehingga disebut oleh ulama, sanadnya itu di bawah daripada Al-Quranul Karim. Kalau disebut sahih Muslim, sahih Bukhari, maka masya-Allah ya. Daripada dulu lagi, tuan-tuan sekalian, ada ulama-ulama yang coba untuk mengkritik
yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim. Ya, kata orang alim ni, dia kata seolah-olah dia mengetokkan kepalanya ke batu yang besar. Bukan batu yang besar itu yang pecah, tapi kepala dia yang pecah. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Tuhan nak selamatkan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fikum. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam galakkan kita mendengarkan hadis-hadisnya. Ya, nadarallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nurid kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku, hadis-hadisku, dan dia jaga, dipelihara. Orang dahulu dia jaga, dipelihara, maka dia hafal lagi. Kemudian dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Kalau ulama-ulama dulu tak sampaikan hadis itu kepada generasi yang sesudahnya, tentu tidak sampailah hadis ini kepada kita. Tapi alhamdulillah, masya Allah, tuan-tuan sekalian. Dan untuk makluman kita, ya, hadis Nabi SAW mensyarahkan, menerangkan apa yang dikehendaki Tuhan di dalam Al-Quran. Karena dalam Al-Quran disebut ringkas-ringkas saja, maka datanglah hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pastikan saja hadis itu hadis yang sahih. Tuan-tuan puan sekalian yang ada kitabnya. Ya, hari ini kita baca tajuk yang baru. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Fitani wa Ashratis Sa'ah. Kitab berbagai-bagai fitnah, cobaan, ujian dan tanda-tanda hari kiamat. Oh, Masya Allah. Hari itu sudah selesai tentang surga, tentang neraka. Oh, Masya Allah. Hari ini pula, insyaAllah malam ini mulai daripada fitnah-fitnah. Ya, ujian-ujian. Tuan-tuan puan sekalian. Ya, dan tanda-tanda hari kiamat. Ya, dihimpunkan oleh Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alaih. Fitnah itu tuan-tuan sekalian sebenarnya ujian. Ya, orang Arab kalau dia hendak ya memastikan emas itu asli tulen atau tidak, maka dia bakar. Itulah bakar fitnah emas dengan dibakar. Bakar betul-betul, apabila sudah panas nanti nampak berpisah itu. Yang mana betul-betul yang emas tulen dan yang palsu. Tuan-tuan sekalian, maka sebenarnya pun kita begitu. Allah uji kita, senantiasa diuji. Apalagi dekat-dekat hari kiamat itu. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya. Dan kalau kita tengok Nabi SAW bersabda, asyadun nasi bala'an al-anbiya, summal awliya, summal amsal fal amsal. Yang paling banyak diuji Tuhan, Nabi-Nabi. Allah. Nabi-Nabi itu banyak diuji Tuhan itu, tuan-tuan puan sekalian. Ya, berapa orang yang wajib kita ketahui? Ada 25 orang dalam Al-Quran. Kalau tidak ada yang lain lagi. Tuan-tuan sekalian, ya, dan di antara yang 25 itu ada 5 orang ulul azmi minar rusul yang punya cita-cita yang tinggi. Siapa itu? Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minka. Didahulukan Nabi sedangkan dia terakhir. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Tuan-tuan puan sekalian, kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, ya tengok Nabi yang 5 ini senantiasa ada ujiannya. Allah, ya. Nabi Nuh, masya-Allah, ya 950 tahun dia berdakwah, akhirnya dunia hancur, diparamkan Tuhan. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Dia berdakwah kepada kaumnya 1000 tolak 50 tahun, 950 tahun. Masya-Allah. Yang beriman hanya berapa? Ada yang mengatakan 80 orang saja. Ada yang mengatakan 40 orang saja masuk dalam bahteranya. Itulah asal kita semua manusia ini. Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Itu Nabi Nuh, Nabi Ibrahim begitu juga dibakar, ditelanjangkan lagi. Allah, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, berapa banyak Allah ceritakan dalam Al-Quran Nabi Musa. Nabi Isa begitu juga. Akhirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia keluar daripada kota Mekah itu, sedangkan itu adalah negeri ya yang sangat dia cintai. Kalau bukan karena katanya penduduk mau mengeluarkan aku tidak akan keluar daripada negeri ini. Tapi rupanya semua hikmah yang besar. Wal aqibatu lil muttaqin. Akhirnya apabila Nabi berhijrah ke negeri Madinah dan sahabat-sahabatnya bagaimana? Allah tinggikan Islam dan Allah tinggikan mereka. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Jadi fitnah itu ujian. Dan fitnah ujian itu bukan dengan musibah saja, juga dengan ya kekayaan, dengan kesenangan. Wa nabalukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami uji kamu dengan yang buruk dan yang baik. Wa nabalukum bisyarri wal khairi fitnah, sebagai ujian.
Jangan ingat tuan-tuan puas sekalian, kalau kita miskin itu ujian, betul. Tapi kalau kita kaya pun lagi ujian. Ya, ada orang waktu miskin dia boleh berjaya, boleh, ya. Tapi apabila dia jadi kaya, gagal. Tuan-tuan tak berhasil. Sebab itu berhati-hati. Kalau hari-hari kita diuji ini dan ada ujian yang hebat lagi, maksud daripadanya masih Dajjal. Ya, wa min syarri, ya, ya, Allah minna na'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnati masihid dajjal. Hidup dan ujian mati. Tuan-tuan sekalian yang ada kitabnya. Kalau sama dengan kitab saya, buka surat 879, juzuk yang keempat, juzuk rabi'. Ya, juzuk yang keempat, ya, muka surat ya 879. Kali ini hadisnya saja, matan hadis. Tuan-tuan dan puan sekalian, Sahih Muslim disyarahkan ulama-ulama besar, salah satu daripadanya Imam Nawawi. Sahih Muslim Syarih Nawawi, Yahya bin Syaraf dari negeri Nawa. Mujalladut Tasik, juzuk yang ke-9. Betul ya, juzuk yang ke-9. Ya, tajuknya ialah ya Kitabul Fitan wa Asyratis Sa'ah. Muka surat 229, mi'atain tis'atin wa ishrin. Itu untuk rujukannya tuan-tuan puan sekalian. Ya, saudara-saudara kita di Indonesia, ya, mereka terjemahkan Sahih Muslim di Syarih Nawawi. Juzuk yang ke-12. Kalau asal kitab ini juzuk 9, apabila diterjemahkan juzuk 12, muka surat 446. Kalau begitu kamu tengok yang ada kitabnya 446 atau muka surat ya 879. Barakallahu fikum. Saya ada bawa satu lagi namanya Bahrul Muhitul Sajjad, Bahrul Muhitus Sajjad. Oh, masya-Allah, laut yang sangat luas. Syarah Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, juzuk 44, masya-Allah. Dia sudah juzuk 44 ya. Muka surat 170. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, hebatnya ulama-ulama mensyarahkan atau menjaga hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitabul Fitani wa Asyratis Sa'ah, ya, tentang fitnah itu jadi ujian itu ya. Salah satu daripadanya kita katakan tadi, kalau orang tidak memastikan emas itu tulen atau asli atau tiruan, dia bakar. Ya, kalau yang asli itu dia tidak nak nampak betul, dia bertahan. Tapi kalau bukan asli dia akan keluar, tuan-tuan puan sekalian. Maka kita pun begitulah di dunia ini. Senantiasa diuji Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, kemudian ya di bawahnya itu ada disebut babu iqtirabil fitani wa fathi radmi ya'juj wa ma'juj. Bab hampir tibanya fitnah dan terbukanya ya dinding Ya'juj dan Ma'juj. Dalam Al-Quran disebut suratul Kahfi itu ya. Ya, pada kata wa yas'alunaka 'anil qarnain qul satlu 'alaikum min dzikra. Sampai itu dia kata ya qalu ya dzal qarnaini inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi fahal ya. Apa dia kata, tolong inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi fahal laka an ya naj'alu laka kharajan anta ja'ala bainana wa bainahum sadda. Boleh tuan-tuan sekalian, ya, ada satu ya sebenarnya dia Bani Adam daripada manusia. Ya, dia adalah keturunan daripada Nabi Adam. Dan apabila sudah ya tenggelam dunia ini pada masa Nabi Nuh alaihissalam, ada beberapa orang anaknya yang menghidup bersama, dan daripadanya satu daripada Syam dan Yafiz. Yafiz ini daripadanya keturunan Ya'juj dan Ma'juj. Allah, tuan-tuan puan sekalian ya, luar biasa ya. Cerita Tuhan dalam dalam suratul Kahfi, apabila Dzulqarnain raja yang berkuasa, inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in, seorang yang sangat berkuasa. Ya, malahan dia katanya pernah menguasai dunia ini. Ya, Dzulqarnain. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. Ya, seorang raja yang berkuasa dan dia orang beriman. Apabila dia pergi ke barat,
bagian barat itu tuan-tuan sekalian, ya, sehinggalah dia ya sampai ke satu tempat di sana, maka penduduknya mengatakan, katanya kami selalu diganggu oleh Ya'juj dan Ma'juj. Ya'juj dan Ma'juj ni tuan-tuan puan sekalian, Ya'juj satu kabilah dan Ma'juj satu kabilah. Keturunan daripada Nabi Adam manusialah, dan dia adalah keturunan daripada Yafis. Ya, Yafis bin Nuh. Yafis bin manusia. Tuan-tuan, tapi sangat mengganggu, ya, sangat merusak. Manusia yang perusak. Ya, maka minta kepada Zulkarnain supaya dibuat dinding benteng. Dibuat apa namanya itu beton, supaya jangan mereka ganggu mereka keluar dari tempat itu. Itu ceritanya tuan-tuan pada sekalian. Barakallahu fiikum ya. Jadi apa namanya, Zulkarnain dia buat dinding memisahkan antara orang ini tidak boleh masuk ke tempat kita ini. Kawasan Turki dikatakan, tuan-tuan puas sekalian. Ya, barakallahu fiikum ya. Ya, jadi mereka tidak boleh masuk ke tempat kita. Jadi mereka terkepung di situ. Ya, barakallahu fiikum ya. Yes. Saya baca tuan-tuan dalam syarahnya dulu ya sebelum kita baca hadisnya. Ya'juj satu umat, satu kabilah, Ma'juj satu umat. Dan setiap umat ini pada masa ini dari dikatakan ini 400.000 orang saja. 400.000. Ya. Tapi tuan-tuan puan sekalian, mereka panjang-panjang umurnya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, seorang di antara mereka apabila dia tidak mati, melainkan selepas zuriatnya ada 1.000 orang. Masya Allah. Berapa banyak anaknya, kemudian keturunannya 1.000 orang, baru dah dia dimatikan. Ya, Allah jadikan begitu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, apa namanya? Ya'juj dan Ma'juj, dua kabilah yang besar. Ya, apabila Zulkarnain diadukan kepadanya tentang orang ini sangat jahat-jahat, maka dia buat benteng, dia buat dinding, memisahkan antara mereka dengan kita, mereka tidak boleh masuk dan ke tempat kita ni. Dan satu hari mereka akan masuk, dekat-dekat hari kiamat nanti. Ini yang disebut oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita baca hadisnya. An Zainab binti Jahshin radhiyallahu anha, anna Nabiyya Sallallahu Alaihi Wasallam istaiqaza min naumihi wa huwa yaqulu la ilaha illallah wailul lil arabi min syarrin qad iqtarab. Futihal yauma min radami Ya'juj wa Ma'juj mislu hadhihi wa inda Sufyan biyadihi asyara. Qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anuhliku wa fina salihun qala na'am idza kasural khabasu. Tuan-tuan puan sekalian, ya, kita baca terjemahannya, kita tengok lagi nanti bersumber atau diriwayatkan daripada Zainab binti Jahshin. Ya, Ummul Mukminin radhiyallahu anha, isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam terjaga daripada tidurnya sambil bersabda. Satu malam tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun daripada tidurnya tengah malam, tiba-tiba dia menyebut la ilaha illallah. Ya, semua orang terkejut. La ilaha illallah. Wailul lil Arab, cilakalah. Ya, binasalah bagi orang-orang Arab. Ya. Ya, jadi celakalah bangsa Arab, sabda Nabi SAW, karena kejahatan telah sangat dekat. Kejahatan sudah sangat dekat. Sabda Nabi SAW, hari ini sebagian dinding Ya'juj dan Ma'juj itu terbuka sekian ini. Nabi tunjukkan dengan jarinya. Tuan-tuan puan sekalian, dan Sufyan perawi hadis ini, ia melingkarkan jarinya membentuk angka 10. Membuat lingkaran dengan jari telunjuknya dan ibu jari. Tuan-tuan puan sekalian, orang Arab dia ada isyarat. Pada masa kita ini kan apa namanya? Bahasa isyarat. Dari orang Arab ada mereka itu cara menghitung itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, mereka kata kalau berapa 10, mereka kata macam ini, tuan-tuan puan sekalian. Ya, jadi apa namanya? 10 mereka kata kalau berapa 10, mereka kata macam ini, tuan-tuan puan sekalian. Ya, jadi apa namanya? 10 mereka kata macam ini, tuan-tuan puan sekalian. Ya, jadi apa namanya? 10 mereka kata kalau berapa 10, mereka kata macam ini, tuan-tuan puan sekalian. Ya, jadi apa namanya?
Ya, dia impunkan antara ini apa namanya ni ibu jari dengan apa? Dengan ya, jari telunjuk. Katanya sabda Nabi SAW telah dibuka hari ini, telah terbuka daripada dinding Ya'juj wa Ma'juj yang dibuat oleh Zulkarnain itu macam ini sabda Nabi. Ini menentukan 10. Saya pun tak pandai ini tuan-tuan. Ini dikatakan 10. 10. Macam ini sudah terbongkar, sudah terbuka. Masya Allah. Barakallahu fikum. Boleh ya, insya-Allah. Ini dikatakan diletakkan ya ujung jari. Ini apa namanya? Telunjuk kepada ya, ibham kepada ibu jari. Macam ini. Dalam satu riwayat 90. Orang Arab kalau 90 ke bawah. Lagi kecil. Masya Allah. Ini 90 ini. Barakallahu fikum. 90. Oh, Masya Allah. 90. Mudah-mudahannya segini tapi sudah tambah besar. Sudah 10. Masya Allah. Jadi kecil dan besar. Oh, Masya Allah. Dan jangan lupa apabila kita tahiyat awal tahiyat itu. Ya, asyhadu an la ilaha illallah. Kita baca tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Ada 3 cara tuan-tuan puan sekalian yang masyhur. Yang pertama, ya jadikan dia bulat di bawah. Macam ini Satu lagi, genggam semua. Tinggal satu. Ya, tuan-tuan, satu lagi akad 51. Orang Arab kalau diletakkan ibu jari ini ke bawah ini 51. Saya ulang balik, ini 51. Akad 51. Ya, kalau dia kata begini 51 itu tuan-tuan puas sekalian. Ya. Jadi ini akad 51. Boleh buat macam ini. Satu lagi, boleh jadikan bulat dengan jari tengah. Ya, satu lagi genggam semua satu. Jadi 51. Kalau orang Arab mengatakan 10, ya mendekat 10, tuan-tuan puas sekalian, ya macam ini. Boleh ya, barakallahu fikum. Letakkan ujung jari telunjuk kepada ibu jari. Sabda Nabi hari ini, ya dinding Ya'juj wa Ma'juj sudah berlubang. Macam ini sabda Nabi SAW. Ini 10. Ya, akad 10. Ya, satu riwayat yang lain 90. Kalau 9 lagi kecil. Barakallahu ke pangkal itu. Ke pangkal. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Boleh tuan puas sekalian? Baik, kita tengok apa kata orang alim ini. Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum. Dalam Imam Nawawi apa dia kata? Imam Nawawi dikatakan ya baik, sebelumnya tuan puan sekalian, kita baca sanad Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alaih. Wa bi sanadil muttasilila Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alaih qala hadatsana Amrun Naqid, itu guru aku kata Imam Muslim. Qala hadatsana Sufyan ibn Uyainah, guru dari guruku. An Zuhri, daripada Zuhri, an Urwa, an Zainab binti Ummi Salamah, an Ummi Habibah ya radhiyallahu anha, ya an Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Ya, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam istaiqadha minhu wa huwa yaqul. Tuan-tuan puan sekalian, sanad hadis ini luar biasa. Kata Imam Nawawi rahmatullahi taala, jarang dapat ini. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia kata, ya hadas isnadu ijtama fi arba'in sahabiyat, 4 orang sahabat. Masya-Allah. Biasanya seorang saja sahabat yang meriwayatkan, tapi ini 4 orang sahabat. 2 orang itu isteri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan puan sekalian, masyaallah, ya Zainab binti Jahsin dan siapa lagi? Ummu Habibah, Ramlah binti Abi Sufyan. Oh masyaallah. Wa Rabibatani, dan dua orang itu ada anak tiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'duhunna an ba', sebagian mereka dengan sebagiannya meriwayatkan hadis ini. Dan kata Imam Nawawi, tidak diketahui hadis berkumpul kepadanya sampai 4 orang sahabat, setengah mereka meriwayatkan daripada setengah mereka. Masya Allah, 2 orang isteri Nabi SAW dan 2 orang daripada anak tirinya. Masya Allah, ini luar biasa nih tuan-tuan sekalian. Jadi kalau orang tanya, mana tahu kan, siapa dapat boleh pergi haji, pergi umrah, Masya Allah. Dan ada satu hadis Nabi, rawinya ada 4 orang sahabat. 2 daripadanya isteri Nabi dan 2 lagi pula adalah daripada anak tiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis tentang apa? Fitnah tentang Ya'juj wa Ma'juj. Baik, barakallahu fikum.
Sini ada disebut Ya'juj dan Ma'juj adalah daripada zuriat Nabi Adam alaihissalam. Ya. Dan mereka ini adalah daripada keturunan Nabi Nuh alaihissalam, Ya'fis. Ya, jadi dia sebenarnya mereka itu manusia. Manusia, ya. Ya, barakallahu fikum. Apabila mereka buat ya kerusakan di permukaan bumi ini, apabila Raja Zulkarnain yang merajai ya orang Islam dari merajai dunia ini, tuan-tuan puan sekalian, ya pergi ke tempat mereka itu, maka jiran-jiran mereka mengatakan, kalau engkau tolong kami buat dinding, jangan dia ganggu kami. Maka Tuhan ceritakan dalam suratul Kahfi itu, maka dia buat. Maka satu malam Nabi SAW beritahu, katanya fitnah sudah sangat besar. Ya, Juja wa Ma'juja itu sudah berlubang sudah sebenar ini, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wailul Arab. Nabi bersabda, celakalah bagi orang Arab, karena pada ketika itu yang paling ramai beragama Islam adalah orang Arab. Ya, kejahatan yang sudah sangat dekat. Hari ini sabda Nabi, ya, dinding Ya'juj wa Ma'juj yang dibuat oleh Zulkarnain itu sudah berlubang macam ini, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sufyan yang meriwayatkan hadis ini disyaratkan dengan asyarah. Asyarah itu tuan-tuan puan sekalian, dia apakan? Dia diletakkan ujung jari telunjuk kepada ibu jari. Macam ini katanya. Dalam satu riwayat nanti dia kata 90 lagi ke bawah lagi. Ya, tuan-tuan puan sekalian, jadi sudah berlubang. Tuan-tuan puan sekalian, mereka berusaha nak masuk ke tempat kita, tapi tidak boleh. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dikatakan tiap hari mereka berusaha untuk menggali ataupun melubang itu, tuan-tuan puan sekalian, tapi tidak berhasil, tak diizinkan Tuhan. Ya, semalam-malaman, katanya malam mereka berhenti, siang hari mereka lubang usahakan. Apabila malam, tuan-tuan puan sekalian, besoknya pagi sudah tutup balik. Lubang lagi, berusaha lagi. Sehinggalah pada hari nanti akan Allah izinkan mereka keluar di permukaan bumi ini, maka mereka kata, insya Allah, ini hebatnya insya Allah, besok kita akan masuk. Ya, lubang ini akan besar dan kita akan masuk ke tempat kita semua ni lah. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, apabila mereka masuk di permukaan bumi ini, ceritanya ini di akhir zaman, dimasuk daripada tanda hari kiamat. Jadi selepas datang Dajjal siapa yang bunuh? Nabi Isa alaihi salam. Pada masa Nabi Isa itulah selepas dia bunuh Dajjal itu, tuan-tuan puan sekalian, maka mereka ini datang. Seluruh dunia ini mereka masuk, tuan-tuan puan sekalian, Masya Allah. Dan mereka sangat ramai sekali. Itu yang kita katakan tadi. Kalau di antara mereka itu panjang-panjang umurnya, banyak keturunannya. Dia tidak mati melainkan 1,000 orang lebih daripada zuriatnya. Allah, tuan-tuan puan sekalian, jadi sangat ramai. Sangatlah. Kalau tidak awal-awalnya mereka ada 140.000 orang saja. Ya, masa Zulkarnain 140.000 orang, 140. Ya'juj 140.000, Ma'juj 140.000. Tapi sekarang mereka dah sekarang. Tuan-tuan puan sekalian, maka penuh dunia ini. Mereka sangat kejam. Apa-apa mereka makan, apa yang dapat mereka makan. Tuan-tuan puan sekalian, dan yang ajaibnya, apabila mati di antara mereka itu pun dia makan. Akhirnya tuan-tuan puan sekalian, Allah hantar penyakit atau binatang yang pergi dekat tengkuk mereka. Ya, akhirnya mati bergelimpang, semua mati. Oh, Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, seluruh dunia ini mereka mati, kemudian dah busuk semua. Allah akan turunkan hujan sehinggalah mereka terbuang ke lautan sana, tuan-tuan puan sekalian. Ini pada masa Nabi Isa alaihi salam. Ini salah satu daripada tanda hari kiamat, Ya'juj wa Ma'juj. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum wa barakallahu fikum, ya. Rupanya jauh lagi cerita, ya, panjang lagi cerita. Ada dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Kita beriman dengannya. Boleh tuan-tuan sekalian. Mungkin ada orang katanya tak boleh satelit, tak boleh tengok ke orang ini. Ada, nampaknya tak diketahui orang. Ajaib itu tuan-tuan. Tapi satu hari nanti mereka akan, lubang itu akan mereka boleh keluar sampai ke tempat kita ini. Masya Allah, ya. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya. Qultu ya Rasulullah, kata Zainab binti Jahshin radhiyallahu mu'minin. Aku kata ya Rasulullah, adakah kita binasa sedangkan kita bersama kita ada orang-orang yang soleh?
Ya, adakah kita akan dibinasakan sedangkan bersama dengan kita ada orang-orang yang soleh? Bukan semua orang jahat, binasa juga kah, tuan-tuan puan sekalian? Ya, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu tentang fitnah tadi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iya. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, ya, aku iaitu Zainab binti Jahsin berkata, wahai Rasulullah, dapatkah kami binasa? Adakah kami akan dibinasakan? Sedangkan di tengah-tengah kami ada orang-orang yang saleh. Bagaimana ya Rasulullah? Ya, ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, kami akan dibinasakan sedangkan bersama kami ada orang-orang yang saleh. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iya, kalau sudah banyak maksiat. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, ada orang-orang yang saleh. Ya, beliau bertanya, iya, jika banyak kemaksiatan, salah satu daripadanya zina dan yang lain-lain. Ya, sini dia katakan Sufyan, rawi hadis kita ini, dia ya dia kata 10. Halaqa bi asbahihi, ya, dia apa namanya? Dia ibham wallati taliha. Dia apa namanya ni? Dia himpunkan di antara ibham, ini ibu jari dengan jari telunjuk. Dia buat macam ini. Sudah berlubang macam ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan, tuan-tuan puas sekalian, ayat janganlah sababata, sebabah jari telunjuk fi wasti, pada pertengahan, ibham, pertengahan. Oh, masya-Allah, ya, barakallahu fiik. Adakah akan dibinasakan kita sedangkan ya fitnah-fitnah macam-macam sedangkan ada bersama kita orang-orang yang saleh? Ya. Wa fina salihun. Ya, sabda Nabi, iya. Kita akan dibinasakan kalau sekiranya banyak khabas. Khabas ini tuan-tuan puas sekalian, ya, ada mengatakan zina. Ya, banyak orang buat zina. Kemudian tuan-tuan, banyak orang buat fasik, dosa-dosa besar. Fujur, ya, maksudnya ialah maksiat. Ya, tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum wa barakallahu. Terjamil daripada hadis ini ialah ini mukjizat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena ditunjukkan kepadanya seperti perkara yang akan datang daripada perkara yang gaib, ya. Dan pasti akan datang sebagaimana disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ditunjukkan kalau ya banyak kejahatan, biarpun ada orang yang soleh, maka Tuhan akan binasakan mereka semua. Tuan-tuan sekalian, kemudian tengoklah siapa yang ikut bersama dengan mereka itu, maka dia dibangkitkan sebagaimana yang dia apa. Itu dikatakan tuan-tuan sekalian. Ya, barakallahu fikum. Kita teruskan lagi. Inna Zainab binti Jahsin radhiyallahu anha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman faza'an muhmarran wajhuhu yaqulu la ilaha illallah wailul lil arabi min syarrin qad iktarab futihal yauma min radamin ya'juj wa ma'juj mislu hadhihi wa halaqa bi asba'ihi bi isba'ihi al-ibhama wallati taliha. Qalat faqultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anuhliku wa fina salihun
Bersumber atau diriwayatkan daripada Zainab binti Jahsyin radhiyallahu ummul mukminin radhiyallahu anha, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia berkata, suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dengan ketakutan dan merah wajahnya sambil bersabda di malam hari, tuan-tuan puas sekalian. Ya. Ya, nah, Nabi ditunjukkan kepadanya apa yang terjadi. Salah satu daripadanya Ya'juj wa Ma'juj itu. Sabda Nabi, la ilaha illallah. Celakalah bangsa Arab, karena ketika itu orang Arab yang banyak bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kejahatan telah dekat sekali. Hal ini dinding Ya'juj, dinding yang dibuat oleh Zulkarnain itu, pemisah antara Ya'juj dan Ma'juj ini terbuka sekian, dan beliau membuat lingkaran dengan jari telunjuk dan ibu jari. Ini ibu jari, ini telunjuk, dia buat lingkaran. Dan macam ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi luar biasa juga itu, tuan-tuan puas sekalian. Ya. Begitu kuat-kuatnya mereka, tapi tak boleh mereka robohkan itu apa yang dibuat oleh Zulkarnain itu. Kalau lebih jelas lagi boleh dibaca akhir suratul Kahfi. Ya, wa yas'alunaka 'anil qarnain, ya. Celakalah bangsa Arab karena kejahatan telah dekat. Hari ini dinding Ya'juj ini terbuka sekian, dan beliau membuat lingkaran dengan jari telunjuknya dan ibu jari. Aku bertanya, kata siapa Zainab binti Jahsyin ummul mukminin, wahai Rasulullah, dapatkah kita binasa sedangkan di tengah-tengah kita ada orang-orang yang soleh? Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, sepatutnya kalau ada orang soleh tentu dia boleh syafaatkan semua. Nampaknya tidak. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ada satu cerita dikatakan Tuhan hendak menghancurkan satu negeri. Ya, maka Jibril berkata, ya Tuhan, katanya situ ada orang hamba-Mu yang soleh. Ya, firman Tuhan, mulakan dengan dia karena tidak pernah pun berubah mukanya melihat yang mungkar itu. Sebetulnya kalau kita tengok yang mungkar, ya, mar'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi. Siapa yang mengikat kemungkaran, maka hendaklah diubah dengan tangan, dengan kuasa yang ada padanya. Fa illam yastati' fa bilisani. Kalau tak sanggup maka dengan lidah. Cakap, jangan diam saja. Fa illam yastati' fa biqalbi. Dan kalau tak sanggup juga, maka biar dengan hati. Kita benci dengan apa yang mereka buat. Wa huwa adhaful iman. InsyaAllah kita selamat dengan begitu. Tapi semuanya akan dibinasakan. Karena apabila idza nazalal bala'u ya'umus salih wa talih. Bila turun bala, orang yang saleh dan orang yang talih, orang yang jahat dan kena. Kemudian dibangkitkan mereka atas niat mereka. Barakallahu fikum. Ya, disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai Rasulullah, kedapatkah kami binasa sedangkan di tengah-tengah kami ada orang-orang yang soleh? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iya, jika banyak kemaksiatan. Barakallahu fikum. Ya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, ada satu hadis lagi ya. Barakallahu fikum. Apa kata orang alim ini lagi? Sebenarnya katakan Nabi SAW bangun tengah malam itu karena ya diwahyukan Tuhan kepadanya atau dia tengok dalam mimpinya apa yang terjadi. Maka dia pun berteriak dikatakan la ilaha illallah. Ya. Kemudian sabda Nabi, ya, Nabi SAW beritahu wailul lil arabi min syarrin qad iqtarab. Celakalah bagi orang Arab daripada keburukan yang sudah sangat dekat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Futihal yawma min radami ya'juja wa ma'juja mislu hadhihi wa aqadahu haibun biyadihi tis'in. Bersumber daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang tadi itu ya Zainab binti Jahsyin. Tapi yang ini nampaknya
Ya, rawinya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Daripada Abi Hurairah sanil muttasil ila mu'allim rahmatullahi ta'ala alaih. Ya. Haddatsana Abu Bakrin ibni Abi Syaibah. Qala haddatsana Ahmad ibni Ishaq. Haddatsana Wahib. Qala haddatsana Abdullah ibni Tawus. An abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ya, tuan-tuan puan sekalian. Ada berapa orang? 5 orang ya. Barakallahu fikum. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bersabda. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya beliau bersabda, hari ini dinding Ya'juj dan Ma'juj sudah terbuka sekian-sekian, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kali ini pula disyaratkan dengan 90. 90. Ya, barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, dia kata 90. Ya, dikatakan 90 itu sama seperti yang tadi. Dilingkarkan di antara ya jari ya, telunjuk dengan jari ibu jari tapi ke bawah, lagi kecil. Oh masya-Allah. Ya, mudah-mudahan mungkin Nabi beritahu macam ini, ya atau sahabat dia tengok macam ini yang dibuat Nabi, yang satu orang pula dia tengok 10. Tuan-tuan puan sekalian isyarat kepada 10. Yang ala kulli hal ya sudah berlubang. Itu ceritanya. Barakallahu fikum. Dan dikatakan ya setiap siang-siang mereka lubang itu, mereka berusaha untuk datang ke tempat kita ini tapi tak diizinkan Tuhan. Sehinggalah nanti pada hari yang ya Dajjal sudah keluar dan Nabi Isa sudah bunuh ya Dajjal itu, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum ya. Ya, kemudian ya pada saat yang Allah izinkan dia keluar, maka mereka berkata, insya-Allah besok kita akan masuk. Maka tidak lagi bertutup lagi hebatnya insya-Allah. Dan tuan-tuan sekalian, mereka masuk, maka seluruh dunia mereka pergi. Ya, dan sangat ramai sekali. Tuan-tuan sekalian, ya, semua mereka makan, semua mereka binasakan. Semua tuan-tuan sekalian. Maka ya Allah hantar kepada mereka itu binatang, ketengkuk mereka sehingga semua mati, semua mati. Dalam cerita itu tuan-tuan sekalian, kemudian dah busuk semua dunia ini, maka Allah hantar hujan lebat sehingga mereka itu ya terbuang ke laut sana. Masya-Allah. Ini katanya pada masa Nabi Isa alaihi salam. Dan ini adalah salah satu daripada tanda hari kiamat. Yang selepas Dajjal, ya tuan-tuan sekalian, ya barakallahu fikum, ya barakallahu fikum. Dia kata bersumber daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, hari ini dinding atau beton atau dinding Ya'juj dan Ma'juj terbuka sekian, sabda Nabi. Wahai perawi hadis ini melingkarkan jarinya membentuk angka 90 yang menekuk jari telunjuk sampai ke pangkal ibu jari. Macam inilah sikit saja tuan-tuan puan sekalian. Ya, ini 90. Kalau yang 10 di di ujung ini 10. Ya, jadi yang 10 lubangnya itu lagi besar. Kalau 90, barakallahu fikum, ya kecil. Itu disebut oleh sahabat ini, dan Nabi tunjukkan ini kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia praktekkan. Ya. Katanya sudah begini lubangnya itu sudah terbuka. Sabda Nabi, satu riwayat 10 ya, lebih besarlah, satu riwayat ya ke pangkal ibu jari diletakkan. Nah, subhanallah, dan hebatnya sahabat radhiyallahu anhum, mereka tengok betul-betul apa yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya yang meriwayatkan hadis kita ini siapa? Ya, Zainab binti Jahsin, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi bangun tengah malam ini. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ini hebatnya hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, apa dia kata lagi tuan-tuan puan sekalian?
Tadi akad 10 dan satu lagi 90. Dan ini adalah mukjizat Rasulullah SAW. Dia beritahu perkara yang semua orang tak tahu. Barakallahu fikum. Karena katanya yang 90 itu lebih kecil daripada 10. Sebab itulah kalau yang 10 dia ujung. Tapi kalau yang 90 ke bawah. Lagi kecil. Tuan-tuan puan sekalian. Ya, ini rawi hadis kita ini. Dia cerita begitu. Tuan-tuan puan sekalian. Ada disebutkan oleh ulama. Adakah begitu? Sebenarnya tidak. Lebih kurang saja. Sebagai perumpamaan. Seolah-olah dia sudah mulai berlubang. Tapi adakah besar atau tidak? Rupanya kecil lagi. Barakallahu fikum. Iya. Dia katakan al-muradu at-taqrib bit-tamsil. La haqiqat at-tahdid. Bukan betul-betul macam itu. Iya. Kemudian ya, Ummul Mukminin Zainab binti Jahsyin dia berkata anuhu laku wa fina salihun. Adakah kita akan dibinasakan sedangkan kata bersama kita orang-orang yang saleh, bukan semua orang jahat. Qala idza kasural khabas, ya katanya iya kalau terlalu banyak perkara-perkara maksiat. Khabas ya. Abi fathil khai wal ba khabas. Pasarul jumhur bil fusuk. Banyak orang buat dosa. Wal fujur, fusuk wal fujur. Ada yang menyatakan yang dimaksud di situ banyak orang buat zina khas itu. Naudzubillah. Ya, naudzubillah. Ya, az-zahiru annahu ma'asimun. Manakala maksiat. Kalau banyak buat maksiat, Tuhan akan turunkan bala. Ya, biarpun ada di situ orang-orang yang saleh. Tuan-tuan pas sekalian dikatakan makna hadis annal khabasa idza kasura. Ya, kalau maksiat itu banyak terjadi, ya maka akan terjadilah kebinasaan secara umum. Orang yang baik dan orang yang tidak baik, orang yang jahat semua akan kena. Wa in kana ya biarpun di sana orang-orang yang saleh. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada semua fitnah insyaallah. Tuan-tuan puan sekalian, ya insyaallah untuk minggu yang depan kita akan baca babul khasafi billah jaishi allazi ya ummul bait. Bab pembenaman dia terbenamnya tentara yang menyerbu Ka'bah. Akan ada nanti ya orang-orang yang hendak menghancurkan Ka'bah itu di akhir zaman. Tapi mereka itu dibenamkan Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam tanah itu. Macam-macam boleh terjadi lagi. Ya ada disebut dalam hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.